Ce challenge اللي هو معناتها يدوم 24 ساعه، بديناه البارح الصباح. جاونا les startuppeurs، ils ont présenté leur success story، شنو اللي هما عملوه pendant toute une année اللي بعد ما شفناهم عملوه l'année dernière في جرجيس. ومن بعد بدينا l'hackathon، c'était à 15. بداو الاولاد خدموا، تبارك الله عليهم، مع toute la nuit ما رقدوش وخدموا. Ils vont développer ولا ils ont développé déjà معناتها des applications mobiles والا des plateformes ولا des sites web qui sont destinés à l'éducation de demain. باش يعملوا ce genre d'événement على خاطر اول حاجه ça permet donc une ouverture de l'institut sur son environnement، ça permet donc d'inviter les professionnels باش يشوفوا les compétences نتاع les étudiants نتاعنا، et c'est une bonne opportunité pour les étudiants pour d'éventuelles embauches، باش يشوفوا حاجه اخرى، pour avoir des contacts avec le professionnel، باش يدبروا خدمه، باش يعملوا des entretiens. Donc c'est très important dans la continuité de leur vie professionnelle. خاطر يعطيك فكرة كيفاش تعمل modélisation ال problème اللي انت باش تخدم عليها، يعطيك فكرة كيفاش ال startup تخدم، كيفاش ياخذوا projet، كيفاش يبداو، كيفاش يقسموا الادوار ما بيناتهم. يعني يعاونك على الاخر، معناها كيفاش تخرج نهار اخر باش تخدم ولا باش تشد في boîte développement ولا تعمل startup انت وحدك. اللي عملناه احنا اليوم وامس كان عليها une entreprise، معناها début تاع اني نخدم entreprise وحدي صغيره، معناها كان prototype. معناها bien sûr عاونتني، معناها الغلط اللي عملتهم اليوم والحاجات اللي معناها ضيعتهم وكل، bien sûr كي باش نخرج ونخدم ونعمل معناها projet وحدي باش نتفاداهم، معناها مش بالطبيعة l'événement هذايا حاجة باهيه بالنسبة les étudiants نتاع l'ISET جربه ونتاع les étudiants بصفة عامه، خاطر ça lui leur permet de se confronter à d'autres collègues، des étudiants كيفهم هما، باش يشوفوا les compétences نتاعهم، باش يخدموا dans un environnement نتاع challenge، نتاع pression، باش يشوفوا رواحهم، leurs capacités، ويعطيهم la possibilité donc d'améliorer leurs compétences dans des domaines اللي مش بالضرورة يكونوا يقراوهم في ال cursus نتاعهم universitaire العادي. نحن on voulait remercier notre partenaire institutionnel اللي هو ISET جربة qui a hébergé les étudiants، على خاطر هما les étudiants جاو راهو من جنوب كامل، مش جربة كهو، جو من تطاوين، من قفصه et cetera، كانوا موجودين لهنا. On remercie ISET جربه اللي هما مع تعاونونا en ce qui concerne la partie logistique، et on remercie énormément notre partenaire officiel اللي هو Tunisie Télécom، اللي هو qui a offert les cadeaux pour les trois meilleures équipes gagnantes.